Kenalê Asmaniyê peyama ku dezgehekê ragihandinê yê armancdar di nav tora medyaya komel de herdem xwe li babet û kêşeyên civakî kiriye xwedan û perde li ser birînê rakiriye bi merema dermankirin û çareserkirinê. Ev e zêdebarî wê çendê ku li ber sîngê pêleka mezin ya pîlanên şinavbirina keltûrê kurdewariyê îslamî rawestiyaye. Ez pêxemetparastina dab û nerîtên ciwanên civakê kurdî, ew ên ku li ser binemayekê pak û bijînê peyama îslamê dirust bûyn. Destpêkê pîrozbahiyê li hewe dikeyn û destxweşiyê li hewe dikeyn. Bi wî re li hink pê re dibin di xizmetkirina civakê me de. Ji kenalê paqij e peyam. Em çi tiştê wesa tê de nabînîn ku zerarê û ziyanê bigehîn te gencê me yan xêzanê me û em daxwazê ji ragihandinê dijî dikeyn berê xwe bidene peyam. Nûke em dibînîn jinê me, keçê me, gencê me, cihêlê me beref tembeliyê ve û bêxîretiyê ve û beref heta unfê ve û van yariya û mayariya û ev em dibînîn bi sosyal medyayê de û an înternêt û ma înternêta de û yariyê elektronî yan jî ev karê bê serûber û yek kiç û jina yan heta ev peywendiyê xelet navbeyna kiç û kura de yan kiç û kiça de yan kur û kura de ev çende yani ev pelek gelek geleka bi quwet e û ya bi hêz e û mihewlê dikin miletê di cîhanê bi vî rengî bimirînin ev zilhêzê cîhanê de bişên saytarê li ser bikin û bişên wan ça divêt bi xwe wesa bi reqisînin wan mileta çunkî eger milet bê şerm bû bê heya bû bê dîn bû bê îman bû ew dê şên wa ça divêtin dê bi xwe welê kin. Di demekî de ku beşeka dezgehên ragihandinê li Herêma Kurdistanê bi wê çendê hatine danan, da ku bi rêya dramayên biyanî û berçavkirina kiçemodêla û çend çalakiyên bi navê hunerî, civakê kurdiyê musulman beref nimûneya civakên rojavayî biben û xêzan lawaz bibît û rewiştên bilindbihê nexwarê û şerm nemînît. Kenalê Asmaniyê peyam ber û va ji vî arasteyê kar kiriye û herdem piştevanî li projeyên perwerdeyî û îslamî kiriye. Mîna projeyên balapoşî û fêrkirin û jiberkirina Qur'ana pîroz û fermûdeyên Pêxemberî silav di Xwedê ser bin. Ragihandin du rola digirît, rolê îcabî û rolê silbî. Digerît. Rastî me her du rol dîtîne. Ê heyîn hindek ragihandin rolê silbî dibînin û hindek jî rolê îcabî dibînin. Pêtiviya ragihandin rolê xwe bigerît di biyavê civakî de. Çunku me hindek biha hene civakî, me hindek dabûnerêtî can hene. Têviya em wa dabûnerêt û bihaya parêzîn. Belam em nabînîn ku bes tenê kenalê peyam tenê şirovekirinê îslamî bike bila xwe xwe siyasî kiriye xwedan xwe aborî kiriye xwedan heta hindek tên xwe civakê jî kirine xwedan xwedan ez bernameyeke tê de heye ez dibînim çî xêrxwazî diket bo xelkî rastî ew bernameyeke pûl civakî ye. Kenalê Asmaniyê peyam dirûşmê rastî û raşkawî û bi dilsûzane xizmeta civakê kurdî li Herêma Kurdistanê kiriye û parastin li ser dab û nerîtên rast û durist yên civakê kurdewarî kiriye. Ew civakê ku herdem şanaziyê bi îslambûna xwe diket û binemayên ayînî peyrew diket. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Dihuk.